Sopite, nadam jing u hinam? Thusim thah ana ngaikhom kit tau hitin. Tuni a thusim thah ina ngai diu chu ahile, i sopipau Seiboi Khongsai in ahin sut. O, chu gam kalhun teng, nomin leng tange kiti thusim lungset umtah, thusim tahtah ahi. Tun, ama sut bangbangin ana ngaikhom kit tau hite. Amasan, hiche thusim ana ngaidoh jouse nabonchauvin kajanau kahin pen ahi. Hiche thusim hi atah true story ahin, athusim neinu jong lungset umtah, nungah melhoi tah khat chu ahin. Ama hi aneo lai a, adammona a kona vangset umtah ti diham ahiloule, asempa Pathen in ama akimudoh theina dinga agon hiding ham chun, lamjot thei talou, chele vahle thei talou, elbai in aumlo tan, hijongle Pathen in hainhu ape jingin, amanu jong mi pengthah khat chu ahitan ahi. Ipi chu hitale, iseinom pentah u chu koi hijongle, hainhu inei petcha, Pathen kom bela ithilmu ho, ithujah ho hi eiman Pathen kimudohna, kisemthahna chule kihilna a iman diu hi athupi pena ideisah u chu ahin. Chule athusim jong achomlama kahin sut ding ahitai. Ikholjin nau leiset chunga hin Pathen thilgon bang a chun, kachunnu oi sunga pat a chun, leiset mihem a chun, tibukim sel le melhoi sel a chun kahung pengin ahi. Kachunnu le kajopan acha keima khankho ding gelna a chun, ulsa lungpum le gentheina tampi thoh jing pum a chun eihin vahlhunin ahi. Kachunnu le kajopan kahung khanlet ding kal ngahlel pum a chun, kahung penlhah a pat a chun, phat le nikho chu ana sim jing lhonin, hibang a chun, kachunnu le kajopa kinepna bang a chun kei jong Pathen lungset jal a chun dammona, veisetna kiti jong neilouva chun, kahung khang lenlen in, kum 3 ho kahung hitan ahi. Changa kichem thei maimai kahi tah jeh a chun, kachunnu jong oldom akisa mama jingin, atoh ding atham ding jong nom a chun akitoh thei dom tan, hiti chun kei vet toh, inatoh ho chu niseh a chun, sun nilhum lhum a chun, gin ngai tah a chun abol jin ahi. Hiti chun, phat le nikho achal jing bang a chun, kachun le jon, iti tah le kanao hi school kakaisah in, mi hetthei khat kaso dem tia akinep jing lhon lai a chun, vangset umtah a chun, kachunga natnan vai ahin hom pan tan ahi. Hiti chun, kum 3 bep kahi ahin hatah a chun, luchang nat, khosih ti ho hin kahung dammo tan, sun le jan a chun kathoh dia lomlou, natna thoh lel a chun, kachunnu anglum a kakap kap jing jin ahi. Kachun le kajon, kadam ding deina jeh a chun, jingkah khat hospital a pui ding eiti lhon tan, hiti chun kajopan in ngah bia in dalhah jing ding chu ha asah jeh a chun, kachunnu chu in ngah ding a chun asei in, aman kino tah a chun hospital lam jon a chun eipui tai. Phat chomkhat jouva chun hospital chu kaga lhung lhon tan. Kajopan jong kadammona ho chu doctor pa koma chun asei in, doctor pan jong eihin jen pan tan. Hiti chun eijen chai phat a chun lou neh tho ding, kap tho ding eipeuvin, keini jong in langa chun kakile kit lhon tan ahi. Doctor pan damdoi eipeh ho chu kachunnu niseh a chun jingkah nilhah a chun aphat chacha a chun eihin nehsah jing tan ahile, nikho phabep jouva chun Pathen lungset jal a chun doctor hon lou eipeh u kaneh chai masang, kakikap chai masang a chun kadammona a kon a chun kahung dam thengsel tan. Angai bang a chun nomtah a chun kakichem lele thei kit tan ahi. Kadammona kanatna ho a kona kahung damdoh phat na chun kachunnu le kajopa jong seitheilou khop a chun kipanan adim lhonin, chule insung genthei te akihi jeh a chun kachun le kajo jong natong lou thei ahi lhon lou jeh a chun Amanin jong lungmong lhamong a chun na chu atong pang kit lhon tan ahi. Kahung damdoh jouva pat a chun kachun le kajon jong kalou neh ho, kalou kikap ho chu neh jomsah talou, kikap jomsah talou va chun eina koi lhon tan ahi. Ajeh chu amani gel a chu adam thengsel hita dinga chu eigel lhon dan chu ahitai. Hibang a chun kei jong kahung dam peh jingin nomtah le kipah tah a chun kakichem ni lhumlhum jin ahi. Hitia lungmong le lhamong a insung mi kaum jing lai uva chun Pathen thilsem bang a chun phat le nikho jong ahung chalchal in ahile, lha gup jouva hin vangset jeh ham ahiloule Pathen in kachan ding banga eigonpeh jong chu hitan tin, kadammona chu angai bang a chun hatah a chun ahung pongse kit tan, kap le mao va chun hinkho chu kahin mang pan kit tan ahi. Hitia kanatna ngai banga hanatna kahung nat kit phat a chun kajopan jong kanat masat a kalou neh joulou ho chu kineh jomsah kit le hung phante atin, kap tho ahin, neh tho ahin. Hiti chun kadamdoi ho chu niseh a chun eineh jomsah kit tauvin ahi. Dam kit ding kal ngahlel tah puma chun phat chomkhat setpi kachun le jon lou ho chu einehsah jing lhon vang a chun kei dinga chun damna le olnan apang thei mongmong tapon ahi. Kadammona kathohlel mama in chapangcha akihi jeh a chun ei le ei kijen a ithohlel nalai ho phatah a seithei akihi nailou jeh a chun kei ding a chun katilou bol ding dang aum ji pon ahi. Hitia kalou neh ho kaphatchompi lou phat a chun eina jen, doctor pa koma ma a chun eipui kit un, doctor pan jong phatah in eijen pan kit tan, hichun doctor pan anoiya natong nurse khat chu injection eikap ding a chun akouvin, chapang akihi jeh a chun injection kikap ding chu kaki acha lheh jin ahi. Nurse nun jong kakichat sasa a chun injection chu eikap tan ahi. Doctor pan jong hospital a hapta khat toh bang umden ding a chun eiseipeh uvin, hijeh a chun kajopa toh chun hospital a chun kaumden lhon tan ahi. Jan jong ahung hitan, chapang akihi jeh a chun kajopa lunggim ding jong helouva chun kanat thohlel jeh a chun kajopa anglum a chun kakap khovah hel tan ahi. Jingkho ahung vah a chun kajopan chadon ding a chun eipui in, hiti chun jingkah seh le acha gilkel ding, adangchah ding ahet jeh a chun dukan ho a neh thei ho, cha ho don ding a chun eina pui jing jin ahi. Kei lah dam ding lam kimano louva chun kanatna chu abang bang ahi jingin, chapang ium hel laitah, iloi igol toh kho hephalouva ikichep nom laitah a hitia kachunga dammonan vai ahin hop chu kachun le kajon apona mama jing lhon in ahi. Kachunnu jong in muna naote chapang chacha aumpi toh niseh a lunggim a chole nanga aum jing jeh a chun eihung ve thei ji pon ahi. Jingkah khat angai bang a chun kajopan anung langa pon a chun eipon, chadon ding a chun dukan a chun eipui jin ahile hetman louva chun kakeng chu ahung nan, hiphat a chun kajopa koma chun, "Hepa, kakeng, kakeng," katin, adang sei talouva chun kakap kap tai. Kajopa jong alunggim lheh jingin, alona ji lah eihe chom pon, hiti chun lungneng tah chun eilhem lhem jing tan ahi. Hitia kajopan genthei tah a cha eina ngailut jeh a anung langa eipoh a step ho eihin jotpi jing lai a chun kakeng chu gilvot a chun avot in, kho helouva chun ngoi deh a chun akikaitho jing tan ahi. Hiche pettah kajopa lunggim ding dan chu kagel jongle, tuni chan a hin kanu ugui abing jin, kalhisoh jing nalai ji e. Hitia kahung um phat a chun vangset umtah chun doctor hon jong alona ji ahet lou phat uva chun, "Jenthei hitalou ding ahi," atin, inlang kile dinga chun eisoldoh tauve. Kajopan jong lungna tah le lhisoh puma chun inlam jon dinga chun acha ngaitah, damtheng jou louva chun inlama dinga chun eina puidoh tai. Chapang kum 3 bep kakichep nom laitah a hitia chat theilouva kaum a, kadam sunga lamjot thei talou dinga kahung um jing hi Kachunnu le kajopa lunggel sang lheh inte. Kakonga kona chat thei talou kahi jeh a chun, kachunnu le kajopan lukham ho a chun eitheh toh lele ji lhon in hiti chun, genthei tah a chun athei khamkham lhon a chun, jingkah nilhah a chun taona toh thon chol le nan helou bang a chun eijut lele ji lhon in ahi. Phat le nikho ahung chalchal in taona thahatna jal le Pathen panpina jal a chun ol ol a chun achat thei talou nu chu, atou thei talou nu chu kahung chat thei lele in ol ol a chun kahung toudoh thei tan ahinla, vangset umtah chun leiset a kadam sunga lamjot thei ding vang kana hi jou tapon ahi. Kum le lha phat le nikho ahung chal jing bang a chun kei jong nungah lhingset, mipi lhingset chu kahung hitan ahi. Hiti chun chapang cha kana hi lai sang a chun kahung pilhin jou va chun loi le gol lhangaina chun kalungsung chu alo dim dehset jin, chule che nomna, vale le nomna chu kahin ha nei dehset in, genthei chu kakisa mama jing jin ahi. Hiti chun kingaisetna le kideimona nitin hinkho chu kahin mang jing tan, kahinkho ahin kipana ding himhim kanei jou ji tapon. Nitin kahinkho chu kana le lhisona chule hin nom lou nan kadim tan, abang le mi umchan, mi khanchan ve ding bep le thangse ding bep ma ipi dinga set le a mihem a kahung pen khoh khoh ham tin, kei le kei chu kalungthim a kakihou hou jing jin ahi. Pathen in eingailut ding le eikhoto ding chule kahaina hu eikoipeh jinga damna ho eipeh lam kihetphah lou hel in Pathen koma chun nasatah chun kalung ahangin kakiphinphin jin ahi. Genthei tah le kingaiset tah a kideimona le amangthai ding leiset thil ngaichatna a nitin hinkho kahin man jing lai a chun kalungsunga Pathen mi ngailutnan vai ahin homin hiti chun Bible simnomna lungthim kahin nei pan tan ahinlah vangset jeh a chun school ana kai man talou kahi jeh a chun Bible sim ji jong chu kana hi kit pon, hijeh a chun ka u te ka sopi hon aphat nei sunsun uva chun gin ngai tah a chun Bible sim dan chu eihil jiuvin ahi. Bible sim nomna lungthim kahin nei a pat a chun lungthim kikhelna lentah kahin nei in, ka u te ka sopi te chule Pathen jal a chun kachang a chun nomtah chun Bible jong kahin kisim thei tan Pathen chu kathangvah in ahi. Pathen thu ho kahin sim thei a Pathen mi ngailutna ho kahin hetchen a, kahin muchen a pat a chun kana kingaisetna ho, kana kideimona ho chule Pathen koma kanopnop ma kana kiphinna ho chule amangthah thei leiset thil ngaichatna kanei jouse jong amangin, vangam ngainan kalungthim jouse alosuh in penthahna chu kahin nei in, lhagaovin kahung hal mama jing tan ahi. Chatmo elbai in umta jongleng kahinkho sunga kakipana pen hi Pathen a penthahna kanei hi ahi. Christa a kipana kanei phat a chun vang leiset hoina le aloupina hon kalunggel ana mang tapon. Mite bangin lamjot thei hih tai jongleng tun vang kachan chungin kalung alhaisel tan. Pathen chu kavahchoi chim thei tapon ahi. Lamjot theilouva chun umta jongleng Pathen in katahsa dang ho damna eipen. Hijeh a chun kajo khamkham a chun inmun a chun ponkhui, vonkhui ti ho kahin bol jin. Abang le nehthei ti ho kasem jin, hiti chun kanehthei sem ji ho, kaponkhui ji ho a kona chun sum le pai ho kahin kilamdoh jin ahi. Hiti chun genthei tah chun kabol thei thei chu kahin bol jin. Sum le pai kamu ho a kona chun kangaichat ding thil neo neo ho chu kakichohna jin ahi. Pathen lungset kachan jal a chun sah le lhanga um loi le gol ahin, nute pate ahin, eingailu ding Pathen in eikoipeh jingin, hibanga chun kahahsat nikho, kaboi nikho jongle eikithopi ding, eipole ding, eituhle ding Pathen in eipe jingin ahi. Mite bang hijou hih jongleng Pathen in eingailutna ho hi kadam sungin sei jongleng seichai thei taponge. Kalhasetna ho le kagentheina ho sei ding tamtah aumin, hinla leiset hi chamkim louna gam ahijeh in seida mai tange. Ajona dinga kasei nom chu ahile, kei banga chatmo, hatmo a umte jouse lungneo louva hinkho imat uva, Pathen in ichenna diu igonpehna gam u ilhun kahseuva, lunglhadai louva iumna cheh uva Pathen chu thangvah jing u hitin, leiset in gentheina ajat jat thoh jongleu hen, phat khat le eiho jong tibukim selcha, nat le sat umlouva, mitcho elbai, nangong, chatmo umlouna, vangam a kipah tah a ilenkhomna diu nikho kinemin, iumna mun cheh un Pathen songpumin ngah jing u hite. Leiset damsunga koiham chatmo a um nom ding koima um ponte, ahinlah thil jouse hi Pathen in aum ding mong le ama loupina dinga asem ahi ti hi het ngai ahin, mitcho elbai, tibukim lou hon jong ahat cheng eiho banga nomtah a um a, asempa Pathen kipah tah a vahchoi ding hi nom lheh diu ahin, hinla amaho lunggel bangin aum jou tapouvin, achaina in achatmo ahatmo ten bon genthei thoh puma asempa Pathen vahchoi kal angalel thei a, Pathen koma tao kal angalel thei le nang le kei tibukim selcha um pen in, ipi dinga Pathen vahchoi nom louva ium ji a, Pathen dou mama dinga hinkho iman ji ham? Koi kihi jongle thilse dalhah a Pathen loupina ho sei a kisim thah phat chu ahitai. Ahat lai cheng ahin, achatmo ho jouse hijongleu igeldoh jing diuva pha chu ahile, nang le kei chonset jeh a themmona neilou i Pakai Jesu thohna ho le thi chan gei athohna ho hi igeldoh ji teng ule, nang le kei thohna ho hi imacha ahipoi ti eimudohsah thei jun ahi. Hijeh a chun koi hijongleu hen igeldoh jing diuvin kahin tem uve. Angai jouse Pathen in nalungsung cheh uva nahin houlimpi tauhen. Thusim nangai uva kona kikhelna ahiloule phatchompina thei tahtah inei diu kakinem e. Thusim akichai tai. Thusim hi ingai nom uleh lungset tah in neina share chehpeh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.